I awor, Cadochi Kock ku deporte. E Canades Victor Montagliani a keda eligi president nobo di Concacaf. Montagliani tin e tarea dificil pa dirigi un organisacion despues di un periodo caminda varios dirigente a keda deteni pa corupcion. E tres presidentenan anterior, Jack Warner, e cabesante den e casonan di corupcion, Jeffrey Webb y Alfredo Hawit, ta riba lista di sospechosonan di korupshon i FBI ta nan tras. Ta spera ku e president nobo lo pasa un basora i drecha kos den Concacaf. I Dakota ta bek den playoff semifinal despues di ocho aña. E kambio a resultá positivo pa e amarionan di Dakota ku entrenador hóben i un grupo di hóben futbolistanan ku a duna lo máksimo pa yega playoff semifinal. Nos a bishitá tren di Dakota ku tur hungador presente i ta reina un bon ambiente. Nos a logra e prome meta kaba kual ta yega playoff. Awor ki di dos meta ku nos ta bezig kuné ta pa nos yega final i despues naturalmente despues bo yega final ta traha pa yega kampion. E muchanan sa esei kaba nos a logra un meta, awor ki e di dos meta nos dilanti kuminsando djasabra awor i despues nos ta bai pa esei tambe. E bo tin un grupo di hopi hoben ku bo praktikamente por no tin eksperensia di playoff. Kon bo tin ku bai motivá nan hopi? Kon ta kesei? Korekto, Kadochi. Nos tin ku bai motivá e hungadónan pa esaki. E por e por resultá nos bon tambe. E hungadónan e ta algu nobo pa nan tambe. Un eksperensia úniko pa nan i pa mi tambe komo coach yòn. Nos tin ku motivá nan sigur ku si. E fanátiko tambe tin ku yuda nos den e parti aki. Pasá pa e muchanan ta mentalmente fuerte pa e weganan nos dilanti i pa nos saka e mihó resultadonan posibel. E trainingnan a sigui manera ku despues ku bo a klasifiká train a sigui manera ku bo ta kier pasobra a ultimo wega bo no mester a ultimo wega bo piensa bisa ay ban sosegá algun hungadó pero e trainnan a sigui manera ku bo ta kier. E trainnan a sigui normal e meta a keda mesun kos nos no a kambia e meta yu rato e ultimo wega kontra Bubali nos a ya nos a rus hungadó hungadónan ku ta tin karchi hungadónan ku ta leshoná nos a sali ku e mesun mindset nos a sali gana e wega tambe pa kolmo pa nos a yega playoff tambe ku bon pia. Esei tambe nos a logra. Awor RCA djasabra? RCA djasabra, ya. Souizo no ke sali pa tres punto. Nos ta perde ku nan dos bia den kampionato pa pretá, pero e bia aki si nos ke bai pa tres punto sigur sigur pa nos a sali ku un bon stap den playoff. I bo sa RCA tin un ekipo, manera nos ta bisa ku no ta entregá, nan tin un ekipo ku hopi kondishon i hendenan ku ta tira, bo tin sierto strategia ya ku bo a kuminsá traha riba dje pa e wega? Sigur ku si, Kadolchi. Nos a wak e nos fout mes kuminsá kontra RCA nos a por dicho nan. Anto RCA tambe tin par di fout nan ta hasiendo riba vèlt ku nos ke probechá di eseinan tambe. Nos a wak e ultimo weganan di RCA kinan ta hungando, kon nan ta hungando, kua hungadó nan ta usando i nos ke bai sali ku un strategia ku por duna nos e tres punto. Ekipo lo ta kompleto pa djasabra? Esei ta esei ta sigur Kadochi, nos ta kompleto pa djasabra. Fanátiko por verwagt di ta hoga ta kompleto, hungadónan prepará pa e wega i spera ku nos por logra bai ku e viktoria tambe. Kon ta ke e ambiente den e bario pa bek den pleo despues di ocho aña? Kadochi, sinceramente despues di wega di Bobali, un locura pa Facebook, un locura pa social media pa wat betreft e playoff ku ta bini nos dilanti. I ya, si e sigui asina aki ku e ambiente ku e publico ta pone na e fonan, anto ku e wega ku e muchanan ta hungando, nos por duna un bon resultado pa loke ta trata di playoff di 2016. E amarillonan di Dakota bek den playoff. I Aruba Bank ta informa cu falta solamente 85 dia pa apertura di Weganan Olimpico 2016. I Sambumba a lag'é, Ronnie.